Get variety of music. Uma Mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule size ngolwazi nokuchuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. 25 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock. I played you Kish Worthington with I Love You. Ngoku lixesha lobana singene sifundisane sikhathalele kwaye sikhusele impilo yethu. Today we are talking about something that many people ignore until it becomes very much serious. Wound infections and odor. Abantu abaninzi ke banamanxeba ekhaya after operations, accidents or even chronic wounds. Kodwa abazi ukuba xa ixesha kukho ivu okanye inxeba linevumba okanye lingapholi kakuhle oko kumqondiso wosuleleko. Namhlanje ke sikuncokola noChuma Adam, a wound specialist from Wound Maestro, oza kusichazela ukuba yintoni na ebangela usulelo lwamanxeba. Kutheni amanxeba eba namavumba and how we can take care of our wounds properly before things get worse. Hlala nathi ke ngoba ke your health starts with how you care for even the smallest wounds. Mhlekazi, kusoloko kuluvuyo wethu ubana wenkqubeni masikubulise. Molweni budi, banibulele kweli thuba ndilifumanayo, ndibulele nakubaphulaphuli osiboleka indlebe. Hey nibabahle mose studio mfundi. Chuma kaloku sivele TV-ni apha, so we have to look the part. Ndiyayibona loo nto, ndiyayibona. Yeah. Yazi la makhasi onxibelelwano ancedile because back in the day people were just wearing uba akho mntu zanibona Yeah, kakade. for the sake of Ngoku wearing. ngoku loo nto ngoku. Kuyavela ke TV, so you have to look the part. But Yes. namhlanje sincokola nge-wound infection and odor, which is infection as well as ivumba. But before we start our conversation, ndiyarhalela okay ukrobise nje umphulaphula into yobana ke yintoni i-wound infection and iqala njani? I-wound infection kuxa isilonda sakho sine bacteria. Whatever the bacteria, there are different kinds of bacteria. Zikhona nakwi-surface, zikhona nakumoya esiwuphefumlayo. Zininzi bacteria ezikhoyo, ne? Ezinye ziyakwazi uthi nca ezandleni, ezinye ziyakwazi uba semanzini, ezinye ziyakwazi uba kwiskere esusika ngaso ibhandage. All kinds of bacteria zikhona just around us. So when we talk about i-wound bacteria, kuxa ke ngoku i-bacteria iye yathi nca kwisilonda. Remember, isilonda needs to be a sterile thing. Anything that is inside you, it's a sterile thing. So xa uba ne-cut, it's very important that you look after it. So i-bacteria noba iyakhula ingakhuli igqithisele ibangele i-infection. Otherwise, zonke izilonda ziba nayo i-bacteria. Okay. Okay. Then ke ngoku inoba mhlambi inento yokwenza nale bacteria xa ngoku uchuma ezaba nesilonda, then ngoku ufumanisa ubana kukho ivunjana apha kwesi silonda. Does that have to do with the bacteria or yenye into ezihambela ecaleni le? No, it's part of a bacteria. Xa ininzi ke ngoku, xa ifikile i-bacteria yazakhela. Uyabona laa nto kuthiwe uzakhela i-double story. Omnye afika athi ndizakhela i-triple story, athi omnye ndizakhela i-mansion. That's what happens ke ngoku. Xa i-bacteria iye yafika yengca kwi-tissue yakho, yadibana nee-cells zakho, yathi kumnandi apha kusekhaya ndizawukhulula ibhatyi. Then ke ngoku, once ke ngoku kubekho ezo nto, then you must know uba i-bacteria ke ngoku izakhele apho. Inintsi gqithi i-bacteria kule ndawo. Kwa the mere fact kubekho ivumba, kwa the mere fact kube buhlungu, kwa the mere fact kube bomvu. Ithi loo nto ke ngoku seyisakha ibiza nabaninawo laa nto yenziwa ngamaSomali. Aze iyi-one afika athi yhu ubonile pha eSouth Africa, masiye mfowethu. Umfowethu afike nenkosikazi wakhe nomnye abuye yhu cousin wam, yhu masiye mfowethu. Iba yinto enjani? Ndim owenze kubekho ibacteria. Why ndibuza le question? Because you've mentioned earlier into yobana zonke izilonda ziba nayo ibacteria. But ibacteria kufuneka ibe khona
ibe ngumlinganisela othile ingade Yes. icabe ziyabizabizana apha Yes. ibiza umnini nenye ibiza umkhuluwa wayo Yes. zizogcwala apha kulapho zenza khona umonakalo. Yes. Ndim umntu owenza into yobana le ibacteria ikhoyo ibe nechance yobana ibize umninawa ibize umkhuluwa ibize usister-in-law zizogcwala apha esilondeni. If yes, how do I prevent that? One, yes, when you if uyaziklinela isilonda sakhe endlini, follow ikhona into ekuthiwa si-sterile procedure, laa nto yoba vasa izandla zakho ngamanzi anesepha. Sure. Nxiba ii-gloves, use khona laa nto ke sasiyisebenzisa gqithi when it was COVID, ibizwa i-sanitizer, yabo? Yes. All the Yes. time, xa uzazi uzawuphatha isilonda, use those things to disinfect your hands. It means ke ngoku you minimizing i-infection apha kuwe ezandleni, iyehla kakhulu, so that noba uyaphatha isilonda awukhozi i-reinfection. Now also ke we need to consider kukhona abantu abanamajoni omzimba phantsi. All right. I'm talking about abantu abagulayo, I'm talking about umninzi labantu ke abantu abaneswekile. Xa uneswekile uphinde ube nesilonda, umzimba uye kube nzima uyilwe ibacteria ibe ingakhange iyancediswa. So ziyenzeka ke instances ezinjalo ba umuntu athi no mane sami isilonda ndizaziklinela mna, angafolowishi ke ngoku the correct procedures to make sure ba ibacteria apha instead of ihle but iye yenyuke. Mm. Let's talk about ivumba ke ngoku. Okay, when we talk about it, yeah, when we naleli talk vumba ligcwele apha ngoku naxa ungena apha endlini kule ndlu kaChuma uzawufumanisa into yobana heyi liyavakala eli vumba. Kwenzeka ntoni? so ibacteria ke ngoku ininzi iqala ke ngokungena nalapha kwisystem yakho, i-circulator apha phakathi kuwe emzimbeni. Kungabakho ivumba uve ungena emnyango ba he ukhona umuntu onesilonda apha, sobe iyiyo ifike phaa yazakhela yabiza abanina, it's too much ke ngoku to a point wena noba ndingathi ndizasiklina esi silonda idinga uncediswa ke ngoku, ifuna ezaa nto kuthiwa zii-antibiotics. Sometimes ke siyakwazi ukuthi you need oral antibiotics okanye no man, you don't need oral antibiotics wena, you need antimicrobial products. I-products ezathi xa siyibeka ibe nala antibiotic ibulala la bacteria phaa kulaa ndawo nesilonda. If ke it's too much also naleyo siye sithi ke ngoku no man wena udinga ke ngoku idrip. Idrip ke ngoku le siyifaka emithanjeni ikhawuleze le antibiotic ibaleke apha kwi-circulation yakho kwigazi so that it can kill the bacteria ingakwazi ukuspreda. Kokuphi okubhetele into yobana ndiziklinele ngokwam isilonda ekhaya okanye ndimane ndisiza kuwe as a wound specialist uzondincedisa to clean isilonda sam? Because based on into esesincokole ngayo for the past 10 minutes is that ezi mistakes zenzeka xa sizidicayidele thina as abantu bana, you know what, I'm gonna take care of isilonda sam ngokwam, but ufumanisa into yobana kukho ii-mistakes ezenzekayo even though ndinikiwe instructions into yobana ke in order for you to clean isilonda sakho, these are the things that you need to do, these are the things that you don't need to do, because if wenza ezi zinto, these are going to be the consequences of ukungapholi kwesilonda sakho and sifumane infections and sibe le nto. So based on your experience, yeyipepetele. If you've got enough information, both can work out for you. If you Okay. know how to clean and keep your wound clean and sterile, ungakwazi uziklinela izilonda zakhe endlini, provided that unayo ne-equipment yokuklina izilonda, ne? Two, if ungumntu othi mna ndisebenzisa i-treatment ye-chronic, whether i-high blood, whether iswekile, whether i-cholesterol, whatever chronic medication onayo, wena uzifaka ke ngoku ebungciphekweni xa usithi ndifuna uzitritela amanxeba am endlini.
because wena kaloku umzimba wakho sowuntemtem already ufuna uncediswa. So you wouldn't advise umuntu one chronic disease into yobana azixelele ngokwakhe. No. Is that what you're trying to say? All right. Yes. Ke ndifuna ke sibuyele umva kancinci ke ngoku nje ukhe usinike mhlambi some of the mistakes esizenzayo thina when cleaning or dressing our wounds zeziphi? One, we don't wash hands. Mhm. That's number one. Umuntu uvela aphathe straight esilondeni. Two, noba sizinxibile ezo gloves. Kukhona gloves ezi-sterile, kukhona gloves ezi-unsterile. Umuntu uba nalaa uba ndinxibe gloves so I can even touch my face. Ngoku ndibhizi nesilonda ndiyakrwekrwela nentloko. Tyhini, yawa ipeni phantsi ndayichola, ndaqhubeka. Those, everything that you're doing, it's wrong. You can't be doing that xa uzazi uba ndiphethe isilonda. Remember, anything ephakathi emzimbeni, we call it a sterile. So xa ndizawuphatha ngapha ndiphinde ndiphathe ngapha, I'm doing something called a cross infection. Ndithatha le bacteria, ndiyizisa ngapha, ndithatha lena ndiyizisa ngapha. That is number one. Number two, sometimes using the wrong products. There are different kinds of products ezisetyenziswayo. Xa umuntu Okay. etshile, andifake iproduct yomntu xa enethumba. You get me? Umuntu ke ngoku akazozazi ezande yoba you use different product for different kinds of wound. Uzawubona uba tyhini, udadewethu mos wabuya nale bandage nale nto phaa esibhedlele. Tyhini, hayi mos ndinesilonda nam. Forgetting uba you've got different kinds of wound, different types of wound. Ne-intervention yezi zilonda ayizofana. Also ke naleyo ibangele ba esi silonda sidrege. The more isilonda sidrega ke singavaleki, the more it's easier for i-bacteria to attach. Oh, okay. Also ke ngoku abantu babe nalaa nto yoba sibethise ngomoya. Sibethise Yeah. ngomoya sawukhawuleza siphole. Ndithe kuwe kwi-environment there's ibacteria iyazibhabhela nje. So the moment u-expose ke ngoku isilonda sakho ubethisa ngomoya umamela amacebiso uzifaka ebungciphekweni. So kurongo ubethisa isilonda ngomoya. Kurong. Sizawuphola njani ke if andisibethisi ngomoya? Awuveli ke kaloku kune-timing. Awuveli uthi ndisikeke izolo namhlanje ke ngoku ndisibetha ngomoya. Ayisebenzi njalo le nto ukuze ikusebenzele. Isebenza njani? You treat the wound to minimize okanye to decrease isize yesilonda. Kukho ii-stages qala zesilonda. Kukho inflammatory phase, or hematosis, or proliferatory phase, or maturation phase. So xa ufika ke ngoku ku-proliferation kuxa si-pink sibe siba nalo neekhoko. Yabona ke ngoku? It's good ke ngoku that you can expose ukuze kubekho elaa khoko olukhulayo. But if ungumntu we-chronic, do not expose, rather usivale sasilonda ngalaa ndlela ubukade usivala ngayo side siphile. Xa sesivalekile uthi andisabeki into ke ngoku. Lizawukhula njani ke ngoku ikhoko if ndisivalile isilonda sam? Ikhoko kaloku liyakhula ngoku sivaliwe isilonda. Bakhona ikhoko alifani neliya liqinayo, liba soft, lihambe ke ngoku i-melanin okanye i-skin, ikhala ye-skin sakho izawuhambelana nayo ivaleke. And ke ngoku the more isilonda sitreatwa kwi-moist environment, the quicker it heals. The more isilonda sitreatwa kwi-dry environment, the harder it is for cells to swim and integrate sivale iskin sakho. So if ndingumuntu onesilonda, you wouldn't advise into yobana ndibe ngumuntu othanda ukuyokothila ngaphandle or ayobutha phandle rather ndibe sendlini, because at least endlini cool compared to outside. Oh, you can go outside and be exposed to sunlight, ne sun rays, no vitamin D. It's very important because you also need that. But if isilonda sakho sisemanzi, sisesikhulu, susivula, sivale preferably, uhambe uyohlala phela elangeni ufumane ke ngoku izinto ozifunayo. Suthi ndizawuphuma ndivule isilonda ndiyohlala elangeni. Andizoba exposed ke ngoku kweza bacteria ubutshilo into yobana naturally
kukho ibacteria ezihleli zigijima apha esithubeni if ndiyaphuma ndiyaphandle? Mamela kaloku ndithi close your wound and then go and expose Outside. yourself Oh, to the okay. vitamin D. Oh, okay, ndiyakuva ke ngoku. As long as isilonda sam ndisivalile sisafe. Yes. Quickly nje before sivale Chuma, let's go back to into yobana ubukhe wathi ngokube ndibuza into yobana would you advise ukubana isilonda sam ndisitreate mna ngokwam ekhaya or ndiye kwi-specialist? Wathi wena both ways zirayithi only if you have enough information, unolwazi oluthe gabalala about yonke le nto yenzayo. Here's the question. Ndiyanini ndingulo mntu ke ngoku ndicinga fana bana I am well informed so I can able to take care of isilonda sam endlini. Ndikhalaba nini ke ngoku ndiqonda bana Ana I think ngoku ikhona indlela lena mandibaleke ndiye kuchuma ayotshekisha. Okay, let's quickly make a practical example that wonke umuntu ongasoze ayilibale. Okay. Abakhwetha bahlala ixesha elingakanani ehlathini? 4 weeks to 5. Exactly. Yabona yo, anything after loo nto, it raises a concern. Akekho umkhwetha ongangena nge-1st kaJanuwari ayophuma okoko benesilonda nge-Easters. Ikhona into engekho right. Yabo? So the moment igqitha i-4 weeks ingekaphili isilonda, then ke siyachalaba ba ikhona into wrong because kukho i-acute wounds, kubekho i-chronic wounds. Acute wound, anything less than 6 weeks, isilonda kumele bekanti sipholile. Xa uthi ndiye theatre ndasikwa ndakhupha whatever bekufuneka ndiyikhuphile, masithi bendiyele kuba ne-appendix, yakhutshwa i-appendix yam ndavalwa, suppose within 3 to 6 weeks esasilonda siphilile. The moment uthi it's been 8 weeks now, okoko nandiye etheatre ngoDisemba, nguFebruary ngoku mfondini sisekhona, then something is not right ke ngoku. So anything 4 to 6 weeks, it's okay. Isilonda kufuneka siphile but within that period. The moment i-extenda ube usithi uyazitreat endlini, chalaba ke ngoku. All right. Nkosi kakhulu Chuma, siyabulela kakhulu wethu ngexesha lakho. Ungaqhuba ke ngoku. Uye apho uya khona. Ndiyabulela futhi. Ndibulela namkwaphulaphuli ube nemini emnandi. Nkosi kakhulu siyabulela. Landela impilo yakho ngokwezempilo. Sigcina uphilile. So it can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Go 9-5 with the Black Rose of the station. Right, sibulele ke phake kuChuma Adams usuka ke yena ke ewound maestro uyi-wound specialist ngokusivulela amehlo malunga ne-wound infection and odor. Ngendlela amanxeba asuleleka ngayo, kutheni amanxeba ethi abe nevumba nokuba singawakhathalela njani kakuhle? As we had today, a wound is not just a cut. It's something that needs proper care, hygiene, attention, before it becomes dangerous. Usikhuthazile ke wonke umuntu xa ubona impawu ezifana nevumba elingaqhelekanga, ukungapholi, ubuhlungu okanye ukuvuvukala, ungathathi lula loo nto leyo. Funa uncedo ngokukhawuleza. Remember, taking care of your wound is taking care of your life. Inkosi kakhulu ke napha ke kuwe mphulaphuli ngobana ke usiboleke indlebe kule segment yethu. Masikhangele ngoku into